Lub tsua no yog npua teb, thaum cov laus hais mas yog npua teb poob tsuas li no. Cov ib pab npua teb coob los poob rau thaj no. Los rau niaj hnub nim no, nag hmo thaum tsaus ntuj yav rau sij, lub tsua no tau tu los, swb los ntaus tag, lawv kaw tau qhov cuaj tus twm khi rau ntawm tau maj moos no. Tuag tag plaub tus, peb tus maum ib tus phaw, dim lawm tsib tus me nyuam xwb. Tau pob zeb no swb saum no los rau nram qhov tiaj no, los rau nram no lawm, los cov pob zeb loj no rau nram kwj ha no. Los thaj tam sim no ntawm ze ze no mas cov ntxa ntau heev no. Cov ntxa kuj ntsoog tag tawm tag mas tsis paub yog lub twg rau lub twg li na. Txaus ntshai tag tag li os, khub no na. Tau tav no thiaj pom lub tsua no tu ib zaug ne laus no.